Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Keén asó Rohingya zati bái boin ókkol, murubbi ókkol, beggún gom asó né? Alhamdulillah, añí gom así. Alhamdulillah, acá goijjum fottí uggúa báiyain boinain Allaye gom rakíbo buli añí acá gorír. Aijja óilde 1 tarík Februari, cónibar, 2025. Kessú báiyainde sual gorér, hácani loi, thándi loi duk far hoi sual gorér, hé báiyaindólla buli añí házir óiyi. Uggúa asé dé eéne thánda lagi yátoba kessú faní hazi háiye, hóraf faní, hóraf hána háile. Héndilla thándi ókkol ó, iín de asé 2-3 dinor mazé dabai no háile uddá gom ói zagói. Toi zetárattún gom noór, hítara ki goríba? Foóila ekkená gorí añí e hotágan hoói, añárar fekcó hóraf óde ki ki fukor zoriya e hotágan ekkená gorí zanai di, shortcut or mazé hoiyúm dé eri. Báiras fukor zoriya hóraf ó, bekteriya fukor zoriya hóraf ó, fongel fukor zoriya hóraf ó. Toi iín kiyór zoriya óde hoilé, sigaret háile, hóraf faní háile, nicá goillé, héndilla í biyaram iín ókkol ó. Te ehón sigaret no háiye hoilé to bout zone danda loiyóre Arkanottún eçé maribó, Bangladecór rifujir kemor mazé. Allar pawar fai de ítara, híntu maribó. Te etolla sigaret migaret ekkána no hái faille behétor óibo deriye. Ar háileó thiañ foicá táile osubida nái. Tóile nomoniya de TB biyaram óde fecco hóraf óile kiyó, nomoniya tuloti TB foijjonto biyaram ó. TB biyaram to onora beggúne buzór, gom ne hóraf. Nomoniya biyaram óile to dabai sut háile hom thaimor mazé zagói. TB biyaram óile bicí lamba thaim dóri dabai háa foré, onora zanor. Te meherbani gorí nomoniya biyaram táiti, TB biyaram no óiti, ekkána dabai sut háiyore gom gorí faille behétor no óibo na? Te añí to yían buzí. Tóile nomoniya biyaram iín óile añára keén gorí ót goijjúm, hé hotáganor ekkána gorí añí buzái di. Thándi óibo, gola uñtaibó, gola bic óibo, hacíbo, niyác loite mockil óibo, yárbaade matite mockil óibo, galottún leththo aibó, letthor rong kisímma kisímma óibo, yárbaade nakottú faní neelibó, sina bic óibo, sina fúlibo, gaa zor uçíbo, hácile leththo aiyé diba, óite fare rong bodoli zaibogói. Zettót mazé rong bodoli gilé goi, íba onorattún leththo iín test gorí saá foribó. Letthor mazé honó TB biyaramor honó fuk tuk óiye né yían saá foribó. Buijjó né? Tóile añárar asé górot mazé héndilla alamot hoiyé dé híin zudi faiyé dé óile górot mazé ki ki háile biyaram iín thík gorí faijjum dé hotágan ekkána zanai dile behétor no óibo na? Tóile ekkána sai. Hóloit, keñsa hóloit ók, hóloitor guri ók, onora fanir mazé mariyóre hái farile, hái faribá. Hoóñsir roc hái faribá. Hala moris ziín niki mosálar mazé cóñço cóñço gulgula gulgula hala moris né, gul moris iín hái faribá. Yárbaade gorom faní hái faribá. Niyác félaiyóre dé loiyóre eksasais gorí faribá. Niyácoré lambá gorí thanibá, yárbaade aste aste félaibá. Íba uggúa fekthís. Yárbaade gorom fanír mazé nun diyóre gorgora gorí faribá. Yárbaade rong saá hái faribá. Adar faní hái faribá. Adaré séñsiyóre gorom fanír mazé di hízai faní hái faribá. Yárbaade aram gorá foribó. Ham horos nogorá foribó. Dui ek din aní ham nogorón, aram gorón. Toi zetará foicá asé, hítara ki goríbo en hoilé, duanot mazé zai ezitromaisin kini aníyore há foribó. 500 MG ódde óile dine ekbar háibo 5 din foijjonto. 200 MG ódde ói tákile dine duwá háibo 5 din foijjonto hánar baade. Yárbaade parasitamol 500 MG dine duwá 5 din foijjonto há foribó. Pentuprazol 40 MG, íba hánar adá gonthá age háa foribó, dine uggúa hái faribó 5 din foijjonto. Yar baade Zincovit, Zincovit háibo dine ekbar 5 din foijjonto. Yar baade Dexona 0.5 mg dine ekbar 5 din foijjonto há foribó. Fottí uggúa báiyainde video re share goríba. Ar añálla ekkana dua goríba. Allah zeén añáre sóhi salamot sáte raké, bala musibotottún basai rakíbolla ekkana dua goríba. Añí onorálla dua goijjúm.